Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qouli. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan hari ini, hari Jumat, tanggal 26 April tahun 2024, saya DRH Muhammad Burhan akan menyampaikan materi kuliah kesehatan hewan dengan tema penyakit SE, jadi Septicemia epizootica. Jadi judulnya nanti itu. Jadi, Septicemia epizootica. Epizootica atau sama dengan hemoragik septicemia. Septicemia artinya pendarahan di dalam darah. Jadi peradangan secara sistemik. Kalau penyakit umum yang disebut sekarang ngorok pada sapi. Penyakit ngorok. Ini lagi, tapi dibilang istilahnya lagi wabah juga tidak gitu. Tapi artinya tingkat kejadiannya cukup tinggi. Jadi Septicemia epizootica atau penyakit ngorok ini kalau di Indonesia itu dilaporkan pada saat tahun 1984. Jadi pertama kali, kemudian lagi mau muncul lagi itu ya sekitar di tahun akhir tahun 2023 itu muncul lagi sampai sekarang masih istilahnya ada beberapa titik tempat terjadi kasus penyakit ini. Nah, ini menyerang pada semua hewan. Jadi Septicemia epizootica itu menyerang pada semua hewan. Jadi sapi, kerbau, kambing, domba, babi, kemudian menyerang juga pada unggas. Kalau unggas mah tidak pernah berhenti, ada terus. Dari dulu tidak pernah kosong tuh penyakit ini. Ya, kalau di unggas itu namanya senot, yaitu senot itu ini. Kalau di pada unggas. Jadi ya ini kadang-kadang kalau di unggas bias dengan penyakit CRD sama itu. Ini biasanya sama CRD karena sama-sama infeksi pernafasan. Hanya bedanya kalau CRD disebabkan karena Mycoplasma, kalau ini karena bakteri. Jadi Septicemia epizootica ini pada hewan ruminansia ya, ini disebabkan oleh bakteri Pasteurella multisida. Serotipe, tipe serumnya, serotipe 6B. Kalau pada sapi, tipenya seperti ini karena lagi banyak pada sapi. Kemudian masa inkubasi penyakitnya ya, ini penyebabnya jelas bakteri ya, ini bakteri gram negatif ini. Makanya nanti obat antibiotik paling efektif atau anti kemoterapi paling efektif adalah ini sulfatrim. Jadi sama-sama pernafasan tapi bukan telusin, telusin nggak akan mempan. Ini obatnya sulfatrim ini paling efektif. Kalau nggak sulfatrim ini oxytera, paling efektif oxytera, itu oxytetracycline itu. Paling efektif obatnya nanti adalah ini. Nah kemudian masa inkubasinya ini 2 sampai 5 hari. Jadi paling lama 5 hari dari tertular perkembangan tubuh menimbulkan gejala klinis paling lama 5 hari. Tapi kadang-kadang 1 hari terinfeksi, 24 jam sekarang contoh kontak sama hewan yang sakit, besok sudah sakit. Karena ini sifatnya akut,
Jadi akut itu cepat artinya ya. Rata-rata kan akut itu lama, bukan, akut itu sangat cepat. Ini sangat cepat. Jadi kemudian kalau tidak tertangani ini tingkat kematiannya 90%. Tingkat kematiannya jika tidak segera diobatin itu 90%. Tapi sebenarnya obatnya simpel, hanya antibiotik, ini biasa sebenarnya. Yang paling penting kan mengenali gejala klinis lebih awal sehingga bisa melakukan terapi dengan cepat. Paling penting adalah itu. Ya udah paham ya penyebabnya bakteri Pasteurella multisida, kemudian masa inkubasinya 2 sampai 5 hari, paling 5 hari, tapi bisa 1 hari. Nah, kemudian gejala klinis paling spesifik, itu paling sering ada bengkak pada submandibula, jadi pada bawah leher kanan kiri sini. Ini dia bengkak, namanya udem submandibula, udema. Ini udema submandibula. Ini paling spesifik. Udema submandibula. Jadi ada kebengkakan pada rahang, bawah rahang. Itu ada kebengkakan. Dan nanti seiring waktu akan membengkak sampai semua muka. Muka ini menjadi membengkak. Makanya kalau di ayam itu namanya senot itu kan, makanya itu menjadi SSS swollen head syndrome, itu kepalanya itu membengkak cairan. Nah ini kalau pada sapi nanti membengkak sampai bawah dada, subkutan. Jadi di sampai bawah dada ada cairan, udema, ada pembengkakan. Itu paling spesifik. Kemudian yang kedua spesifik lagi adalah batuk. Ya batuk. Kenapa? Karena bronchopneumonia dalam waktu pendek mengakibatkan radang paru-paru dan bronchus. Jadi bronchopneumonia. Nih. Nah, terus kemudian karena ini septisemia, artinya bakteri. Ini bukan virus ini ya. Tapi ganas itu, bukan virus. Nah, ini demam sangat tinggi. 40 sampai 41 derajat Celcius. 40 sampai 41 derajat Celcius tingkat demamnya itu. Nah kemudian keluar ingus, ini spesifik. Ingus warna bening jadi mirip-mirip dengan penyakit yang lain, makanya kan spesifiknya saya sampaikan duluan. Ada ingus atau eksudat dari hidung. Dari hidung ada ingus. Kemudian karena demam tinggi pasti hipersalivasi, ngiler ya. Jadi ngiler banyak sekali. Jadi kayak PMK akhirnya kan. Kalau kita tidak bisa, makanya saya sampaikan spesifiknya ada pembengkakan dan batuk. Jadi hipersalivasi, ngiler. Nah, karena demam sangat tinggi, jika tidak segera diobatin, maka kemudian tremor, gemetar. Jadi dia tremor. Setelah tremor kemudian ambruk. Nah, setelah ambruk kemudian menjadi kejang. Setelah kejang kemudian bisa mati. Tapi ini hampir gejala yang sifatnya umum, artinya ada irisan persamaan dengan gejala penyakit septisemia yang lain. Contoh, katakanlah PMK juga bisa terjadi seperti ini. Seperti itu ya. Jadi artinya, tapi makanya ada spesifiknya. Nah kemudian kalau di auskultasi dengan stetoskop, jadi di auskultasi detak jantung sangat cepat, jadi pulsusnya, jadi denyut jantung sangat cepat. Denyut jantung sapi itu yang lebih kayak manusia, lebih hanya antara 72 sampai 90, paling hebat 120. Ini cepat sekali, bisa di atas 120.
Romanya sampai hanya 72-an. Denyutnya hanya 72. Jadi hanya 72. Jadi normal nih. Tapi rata-rata ini denyutnya bisa 120 di atas 120. Jadi denyut jantungnya jadi sangat cepat. Nah, kemudian denyut sangat cepat. Nah, kalau sudah kejang itu rata-rata meninggal dunia. Jadi kalau pengobatannya ya memang mirip-mirip cara pengobatannya. Ini mirip-mirip. Jadi kalau pengobatannya yang pertama kali kita memberikan analgesik karena demam tinggi secepat mungkin. Suntikan yang pertama diberikan adalah analgesik. Analgesik contoh kontrakol, kasih yang bagusnya kontrakol. Nah ini boleh dikombinasi sama dexamethasone karena ini mah bukan virus, jadi nggak akan imunosupresif. Contoh sapi bobot 400 kilo. Nah, ini dikasih kontrakol kurang lebih ini 25 mili. Nah, dikasih kemudian dexamethasone, nah, itu adalah antara 7,5 sampai 10 mili. Karena ini peradangan hebat karena bakteri. Jadi kalau nanti radangnya cepat menurun, jadi cepat sembuh. Paham ya? Jadi diberikan kontrakol. Jadi karena kalau seperti ini tidak boleh hemat biaya, karena kan aset lebih mahal kan. Harga obat hanya katakanlah mahalnya 20.000 sekali suntik kan, ya enggak. Harga sapi kan puluhan juta. Jadi obat yang bagus. Jadi kalau ini pertimbangannya udah bukan ekonomi, tapi menyelamatkan aset. Beda sama premik. Kalau premik ya harus murah dipakannya, tapi kalau ini kan aset. Ini pengobatan. Jadi diberikan obat yang bagus kontrakol injek Meyer, bagian panas, dexamethasone injek Meyer. Jadi kalau per 400 kg berat badan sapi itu diberikan kontrakol 25 mili, kemudian dexamethasone antara 5 sampai 7,5 sampai 10 mili. Nah, mohon maaf. Kemudian antibiotik harus masuk biar cepat turun kadar jumlah bakteri Pasteurella dalam darah. Ini antibiotik atau antikemoterapika, antibiotiknya itu adalah oxytetracycline long acting itu atau oxytera itu. Oxytera injek Meyer itu obatnya oxytera injek Meyer. Nah, kemudian atau ini ya. Jadi kalau nggak ada itu sulfatrim. Dua pilihan obat hebat hanya dua itu. Sulfatrim, nah nomor 1 sulfatrim, nomor 1. Itu obat paling bagus, paling tepat adalah sulfatrim. Nah nomor 2 pilihannya oxytera injek Meyer yang 20%. Nah pahit-pahitnya tidak ada obat itu, kita bisa menggunakan pen strap. Kalau telosin tidak bisa. Nah, kalau pen strap itu sebenarnya yang kuatnya bukan penisilin tapi apa? Streptomisinnya. Tapi ya lumayan. Tapi kadang-kadang pengalaman di lapangan itu obat-obat tua itu lebih manjur. 3 obatnya obat tua semua. Pengalaman saya contoh enrofloxacin, floxifed dilawankan sama penstrep itu yang menang penstrep. Obat-obat tua ini lebih manjur kalau pengalaman saya. Sulfa misalnya dilawankan sama Cipro gitu ya. Kalau pengalaman saya menang sulfatrim. Jadi yang tua itu yang lebih kuat. Jadi biar apa itu. Kemudian jadi intinya penurun panas harus ya. Penurun panas harus anti radang diksa jika ada. Kalau tidak apa-apa usahakan ada. Antibiotik harus masuk. Dan kalau untuk kasus ini karena ini akut sangat cepat. Dan artinya istilahnya selama 3 hari ini kan dia terus naik terus jumlah bakteri dalam darah itu naik terus. Ini harus diusahakan minimal sehari 2 kali nyuntik. Selama antibiotiknya ini. Nah kalau demamnya, kalau obat penurun panasnya tergantung demam. Jadi contohnya katakanlah sudah enggak demam ya tidak perlu. Tapi kalau antibiotiknya harus sehari harus 2 kali. Kalau untuk antibiotiknya harus 2 kali. Tapi kalau obat demam itu adalah tergantung demam atau tidak. Kalau sudah enggak demam ya enggak usah disuntik lagi ya. Itu kemudian diberikan multivitamin. Itu cara pengobatannya.
Sederhananya seperti itu. Cuman kalau seandainya katakanlah kalau standar secara akademis gitu ya, pengobatannya bisa menggunakan bisa menggunakan serum anti SE, serum tapi kan ya hampir susah ketersediaannya kan. Jadi ada serum, contoh tetanus, ada serum anti tetanus begitu. Apa serum anti tetanus, anti SE itu? Jadi artinya serum dari darahnya hewan yang kita ambil, repot enggak? Yang pernah divaksin SE, ya udah divaksin belum masalahnya ya. Makanya paling efektif ada itu. Jadi serum, sama serum anti tetanus. Jadi mengambil darahnya hewan yang pernah divaksin tetanus, Clostridium tetani, diambil darahnya, dipisahkan dulu darah itu dengan sel-sel darah. Namanya disentrifus, saya soal bisa. Nah artinya kan kalau untuk ngobati kelamaan kan ya. Sel sentrifus dulu dipisahkan dengan plasma darah. Setelah itu dipisahkan lagi, plasma darah ini dipisahkan lagi, diambil serumnya. Itu kayak kalau di lapangan sesuatu yang agak mustahil. Kecuali sudah tersedia memang obat serum anti SE, tapi juga susah. Itu pokoknya seperti itu. Nah kemudian penyakit ini sangat menular. Pasti sangat menular karena banyak infeksi. Jadi kontak menular aja. Jadi kalau satu kena pasti kena yang lain. Jadi kalau satu kandang ada yang kena, suntik semuanya aja yang sama. Kalau satu kandang kena pasti kena semua aja. Jadi ya kayak PMK lah. Karena sangat menular. Kemudian ada yang mati. Ada yang mati harus dibakar. Diusahakan dibakar. Kalau tidak dibakar harus dimakamkan sedalam paling tidak 2 meter. Ini penting yang ini SOP sebenarnya. Kalau nggak dibakar ya udah. Kenapa 2 meter? Artinya istilahnya untuk protek. Jadi bakteri itu untuk naik lagi ke atas itu dia sudah anaerob, sudah tidak ada oksigen sehingga mati. Yang satu. Kedua secara sosial, takutnya ada orang jahat dibongkar kalau hanya dangkal. Itu nyata terjadi, saya ngomong begitu itu. Dibongkar kalau hanya 1 meter sama orang-orang miskin jahat, itu dibongkar, kemudian nah itu menjadi penyakit. Ini tanya Mas Hasan itu pas saat itu di NAA itu. Pak Harto kan itu kan kasihan dulu, sapinya itu kan kasus NAA tahun 83 saya masih kecil. Saya baru lahir itu ya. Itu Pak Harto itu yang mengadakan sapi pertama kali perah FH di Indonesia. Itu adalah secara massal ya, itu Pak Harto. Memang udah ada sejak zaman Belanda, tapi kan tidak secara massal. Kalau Belanda kan hanya untuk kebutuhan minum noni-noni Belanda. Kalau Pak Harto ini tahun 83 serentak setiap daerah yang tinggi. Contoh kalau di sini Cisarua, Lembang, kemudian Ciwidey, Pangalengan itu tahun 83 oleh Pak Harto semua. Kemudian ada di Jawa Tengah juga sama, Boyolali daerah dingin, Pemusuk, Mojosongo, kemudian naik lagi ke Getasan, Kopeng, itu semua daerah. Jawa Timur sampai sekarang Pujon, Malang, itu pengadaan saya sebetulnya. Nah, memang saat itu Pak Harto tidak salah. Dosen saya namanya Pak Prabowo Empel menyarankan, ini sapi ini membawa bakteri antrak. Sudah diuji sama dosen saya, nekat sama menteri ini desainnya peternakan nekat, akhirnya terjadi wabah antrak. Akhirnya hampir tiap hari mati. Nah sama orang-orang kampung daerah sana lah nggak tersebutkan tempatnya, itu kalau udah dimakan sore gitu malam besok pagi udah hilang, maka diambil sama orang kampung. Nah akhirnya apa? Banyaklah ada juga bukan banyak, ada juga yang mati manusia kena antrak karena makan daging terkena antrak. Jadi harus ditanam 2. Nah kemudian udah itu taburi kapur, kalau bisa kasih taburi kapur. Kapur itu bukan CaCO3, tapi CaO, kalsium oksid. Jadi kapur itu kalsium oksid, nanti dia akan reaksi membakar. Jadi di atasnya ditaburi kapur. Tapi kalau kepepet tidak ada CaO, boleh pakai CaCO3. Tapi paling bagus adalah CaO, kalsium oksid, ditaburi kapur. Jadi Nah, kemudian nanti kandang harus dikosongkan.
Kalau udah wabah gitu dikosongkan. Istilahnya stamping out. Stamping out. Ini harus kandang contoh biarpun punya 100 ekor. Ini idealnya ya, ini saya berbicara ideal. Ini harus dikeluarkan dulu. Keluarkan, sembari apa? Diperiksa secara fisik, kemudian kalau sakit diobatin, pindahkan kandang dulu. Kandang ini harus disterilisasi karena ini wabah. Bagaimana caranya? Caranya pertama kali disemprot dulu kalau bisa pakai formalin. Setelah itu cuci lagi bersih dengan deterjen. Setelah itu semprot lagi sama formalin lagi. Atau desinfektan. Kalau formalin sekarang tidak bisa. Kenapa? Karena mengiritasi mata dan bau. Jadi memakai virusid. Menggunakan virusid. Itu harus itu. Menggunakan virusid. Jadi pertama kali semprot dulu. Sebelum kita mencuci, semprot dulu. Kenapa? Membunuh dulu. Paham enggak? Nanti kalau enggak, kenapa? Ini juga ada mohon maaf. Dilaporkan secara penelitian juga bisa menular kepada manusia. Ini kalau nyuci kan berbahaya, kontak. Tapi kalau disemprot dulu pakai apa? Nah, virusid itu ya udah mati kan. Setelah itu kan dicuci pakai deterjen. Nah, setelah itu kemudian disemprot kembali dengan virusid lagi. Paham ya? Tahapannya ini penting ini masalah ini untuk SOP penanganan SE. Nanti kalau Bapak semuanya ditanya kan lagi banyak, saya kemarin ke Cianjur ada dan banyak. Jadi artinya memang lagi ada, makanya secepatnya saya sampaikan materi ini untuk bantu masyarakat. Nah, setelah itu kemudian apa? Kemudian dicat atau dilabur. Pakai apa? Pakai kapur, bukan cat avian, tapi catnya cat kapur. Kapur CaO itu tadi. Kalsium, jadi kapur dikasih air, bongkahan batu kapur dikasih air, akhirnya sampai dia bereaksi mengeluarkan gas itu, seperti panas itu berbahaya itu juga kan. Dan kemudian sudah nyampur kental, dicatkan ke seluruh dinding daripada kandang. Dan setelah itu dibiarkan selama 2 minggu. Jadi kandang ini 2 minggu. Setelah 2 minggu ini insya Allah sudah aman, sudah mati. Jadi harus 2 minggu, harus minimal 2 minggu. Itu pernah cara pencegahannya. Kemudian semua media-media genangan air, kemudian kelembapan dan sebagainya, ranting-ranting pohon yang menghalangi sinar matahari harus ditebang sehingga sanitasi, sirkulasi udara, sinar matahari menjadi cukup. Jadi insya Allah nanti selain itu terbebas dari penyakit penyakit S itu penyakit ngorok. Jadi nanti kalau bikin judul gitu Bapak ya. Jadi itu judulnya penyakit septisemia sama dengan SE sama dengan hemoragik septisemia sama dengan ngorok pada sapi biar mudah lah. Ngorok pada sapi. Jadi kalau orang ngetik biar ketemu. Ngorok pada sapi gitu ya. Jadi tadi sebelum saya tutup, tadi kan penyebabnya sudah, masa inkubasi sudah, gejala klinisnya spesifik dan umum sudah, kemudian pengobatannya sudah, penularan sudah ya, kemudian apa itu tadi yang namanya cara pencegahan ya. Nah, kemudian yang terakhir adalah vaksinasi. Vaksinasi diusahakan, tapi jangan saat wabah begini vaksinasinya. Nanti kalau udah tidak ada isu wabah, itu baru kita vaksinasi. Kalau sekarang vaksinasi bodoh, sekarang tidak boleh vaksinasi. Kalau sekarang vaksinasi sama dengan menyebarkan bibit penyakit secara massal. Sama dengan kejadian PMK. Saat jadi PMK, pemerintah tidak cepat turun tangan menangani itu, kelamaan meeting, kemudian akhirnya pengadaan obat setelah 3 bulan PMK selesai. Justru pada saat terjadi wabah, pemerintah melakukan vaksinasi.
Setelah dia pengadaan obat, terjadilah PMK kembali dengan serotipe yang baru karena tidak homolog. Artinya homolog bagaimana? Vaksin yang didatangkan dari luar negeri ini menghasilkan antibodi kepada hewan yang divaksin, tetapi antibodi tersebut tidak bisa menangkal antigen atau virus yang ada di Indonesia karena jenis virusnya berbeda. Paham gitu ya? Seperti itu. Beda kalau katakanlah istilahnya barang fisik. Contoh kita impor tameng wajah dari Amerika. Untuk perang dimanapun bisa. Kalau vaksin kan barang hidup tidak bisa. Ini perasaannya kayak tameng wajah saja, berbeda. Demikian, semoga penjelasan materi tentang penyakit SE, septicemia episodika atau hemoragik septicemia atau penyakit ngorok pada sapi ini bisa bermanfaat bagi masyarakat khususnya peternak dan jangan sampai terjadi wabah penyakit SE yang mana kasihan peternak karena habis mau sembuh dari penyakit PMK, ekonomi belum naik, sudah kehantam LSD belum beres, sudah kehantam lagi sama PMK. Ini karena bodohnya, mohon maaf, manajemen daripada apa? Bukan masyarakat, daripada tanggung jawabnya pemerintah, Dirjen Peternakan umumnya adalah Departemen Pertanian. Harapan saya sebagai praktisi hewan menekankan kepada manajemen Dirjen Peternakan bidang kesuan untuk lebih intens melakukan katakanlah tindakan ke lapangan, baik sifatnya sekarang treatment jangan sampai telat dan pencegahan penyakit yang lain jangan sampai selalu terjadi hal demikian. Terima kasih. Mohon maaf jika ada kesalahan kekurangan. Billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.